tugasna seri. E me pertama mpersadaken. Em tugas gereja, baik runggun, baik kita kerina, orang per orang enda, tugasta pertama mpersadaken. E maka, dekam labo bere gereja adi lit kalak sirang. Sebab tugas gereja labo mpesirangken. Malah adi lit kalak sirang, ipersada. Jadi kita bertugas mpersadaken. Tugasta pertama. E maka lit persadan i bas Mamre, persadan i bas Moria, Permata, KKR, sekolah minggu. Ipersada kerina. Sebab e tugasta. E maka adi lit i bas rumahta, lit anak-anak KKR la ia ku gereja, tugasndu orang tua mpersadaken ia ras anak-anak si deban ku sekolah minggu. Adi lit bas rumahndu Permata, la ia RPA, tugasta orang tua mpersadaken ia ras anak-anak Permata kerina i bas PA gerejanta ntah pe kategorial. Bage pe bas Mamre, Moria, Saitun. Adi lit bas kita, tugasta e gelah ngiahken Mamrenta ku PA Mamre, ngiahken Morianta ku PA Moria, ngiahken orang tuanta ku Saitun, sebab itulah tugas kita semua. Uga maka banci ia pulung, e kam tugasta, itu tugas pertama kita mpersadaken. Adi man upahenken ka kin anak-anak e, gelah banci reh ku KKR, bereken. Adi tiap minggu baju baru maka reh ku KKR, tukurlah tiap wari Sabtu ku tiga Pancur Batu bajuna. E tugasta. Aku pe marenda da kam, adi rumah mulai Senin asa Jumat jauh dari pakaian baru. E ban nande Karo marenda. Kupakekenca baju, gujate me. Padahal kakndu kalak baju baru kerina, lit kakakndu keyboard ka nai baju baru kalak e kerina. Kupakelah baju, baju baru pe ningku kam 5 tahun bage. Ban kurang vitamin la galang-galang, 5 tahun pe siat. Siat baju 5 tahun erkiteken pangan pe kakndu bulung gadung ngeras Cina dua-dua. E maka lo galang-galang siat 5 tahun elak bajuku. Jadi kai kakndu lang siwah kakndu man beren manken, cuma yangken. Siwah. Norong tahun ia. Bapa guru ngenca, guru i SMP. Adi nai kakndu PNS e lo melala gajina. Ya, maka melala kalak marenda lo nggit jadi PNS, lo melala gajina. Sekai kin gajina marenda? Paling 2 juta. 2 juta kandu siwah tambah dua, 11 man sikapenken. SD, SD, SMP, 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 SMA, SMA. Kakndu ertangga ia. E maka baju 3 tahun ningku ndai. 5 tahun lalap siat, layak. Picet-picet. Kuja temu ai. Kuja pe lang, alik kak keyboard ah. Ola. La lit keri bajum, e maka ganti ka baju remakan. Oh. Ya, doli tena. Ninga baju rumah, baju ku juma, bagem. E maka kak kalak marenda kami pangki. Anak pangki, so, jenda merigat, jenda merigat, jenda merigat. Bagen anak pangki gundari, dah kan bagen kap. Merigat, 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 bagi. E maka labo kap kami pernah misahen. Masuk angin lah. La pernah. E maka wari Minggu ngenca pake baju baru. E maka kurang pedas kuakap wari Minggu e, gelah pake baju baru. Bage guapan. E pe kita nata adi meratken ia erkite baju baru mintena lalap. Gua maka nggit ia adi baju baru kin, berekenlah baju baru. Tiap Sabtu ku Pancur Batu kita. Jah lit tiga Pancur Batu. Wari Jumat ku Lobaleng kita. Lit jah tiga wari Jumat. Adi ari Minggu tendu ku Tiga Rengit kita. Lo bekeri. Adi Rabu tendu ku Mencirim. Aku kutah tiga-tiga. Aku bertiga-tiga nai. Kubaba kakndu, kai gelarna, handuk-handuk kitik ah ndai. Kuyaken tiga anduk, anduk, anduk ningku kira-kira 4 tahun sange. Naya anduk. Maka ja tiga seh, kutah gereja tiga nindu ya. Kutah kerina. Tiga kurangi. Wari Jumat. Tiga binanga, wari Selasa. Kutah kerina aku. Pertiga-tiga nai. Jadi, bage pe man remaja, anak Permata, gua maka nggit ia pulung tugasta kita. Bage me siahken, adi taruhken antar, antar nina, antarlah. Gua maka pulung Mamrenta kam Moria, tugasndu e. Gua maka nggit ia pulung, kam Pak, gua kin maka kuban gelah nggit kam pulung. Aku min mak adi nggit ngaku pulung, adi taruhkenndu aku nina, taruhken. Bonceng. Bonceng ia ku gereja. Tugasta guna pepulung ia, persada ia ras teman-temanna. Gua ka maka Moria banci pulung, tugasta ka Mamre. Gua maka kim la pulung, kai kin tendu man bahanen bandu maka pulung kam. Bagena ma adi Rabu kari kami pulung, Pak. Adi ateku min maka nggit kari aku pe ersikap aku pagi, aku la pang rempet-rempet pe enda. La pe aku ngerana, aku la pang rempet-rempet. Maka mula adi pulung kin tendu aku, Pak. Mulai jam 6 erpagi-pagi, ngasa jam 3 ka reben, ula suruhndu erkai pe aku. Napui pe ula suruhndu, nggule pe ula suruhndu, erdakan pe ula suruhndu. Adi bage kal nina, bage me siban. Sai tugasta. Adi lit Saitun ta gua ka maka ia pulung, tugasta ka anak-anak. Seorang tua Saitun e lanai buli. Lanai lit orang tua Saitun. Piga-piga nari kam lanai lit orang tua. Melali. Orang tua Saitun. Orang tua Saitun, Saitun te orang tua, orang tua te. Oh. Adi lit rumah, uga maka ia banci pulung ersada, itu tugas kita. Gereja. Taruhken ia. Adi perlu kin ia legi motor, legi mobil, taruhken ku gereja. Gelah ersada, itu tugas kita. Jangan ada lagi yang bilang, "Mak, nggak usah kam pulung, kam kan sudah tua," ninta ka. "Sudahlah, Mak, nanti sakit kam, masuk angin kam." Ah, itu tidak boleh, senina ras turang. Ada yang begini situ, ada yang begini situ. Hah? Nggak ada yang begini situ, kan? Yang ada begitu sini, ya, gitu kan? Ini nggak boleh kita, karena tugas kita mempersadakan ia. Termasuk tugas kita mempersadakan kita ras si debanna. Gundari enggo kam mulai banci, benaken kam pengurus. Sangko ka kita ndekah lanai pulung me kin. Gundari enggo ka banci benakenndu ka ya, gua maka pulung bage ka kita. Adi perlu ramah tamah ka kita tahun baru, la ka kali. Ban ja kita Pantai Sunyi, Pantai Ganda, Pantai ja. Pantai Rambung, boleh teruh, teruh sawit, teruh lekang, teruh batang mangga. Hah? Jalan gereja, kedai kopi. Ah, itu kita mulai lagi. Kedai kopi ada, arah pinggir. Japlo dalih. Itu tugas kita. Tugas yang kedua, pagi terusna aku hanya sitik aja. Yang kedua adalah melayani. Yang ketiga adalah bersaksi. Nah, berngi enda kita iajuk guna menjadi gereja yang bersaksi. Adi si nenda i bas pengogenta, kutambahken 2 Timotius 1 ayat 8 kai nina. Jadi, janganlah malu bersaksi tentang Tuhan kita. Dan janganlah malu karena aku, kata Tuhan, seorang hukuman karena Allah, melainkan ikutlah menderita bagi Injil-Nya oleh kekuatan Allah. Jadi bas berngi enda, uga maka kita menjadi gereja, menjadi jemaat yang mengambil bahagian dalam memperluas kerajaan Tuhan. Sebab gereja si ersaksi e me gereja si bergerak, si ipimpin ras ikuasai Kesah Si Badia. Kita bertugas memproklamasikan, mendemonstrasikan kehadiran Kerajaan Dibata i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah bangsa si sangana mengalami revolusi. Gereja idilo sebagai mitra Tuhan guna ndalanken misi keselamaten nandangi manusia. Nina ndai i bas 1 Yohanes 5 ayat 6 seh 11, i je nuriken kerna bukti bahwa Yesus e me kap Dibata. Nina ise si tek man Tuhan, i bas ia lit kegeluhen, janah ise si sebalikna la lit i bas ia Tuhan Yesus, bas ia la lit kegeluhen. Memang nggeluh ia, tapi kegeluhen si tuhuna la lit i bas ia. Kita harus bangga sebagai anak Yesus Kristus. Sebab kita tek man Yesus, kita lit bas kegeluhen. Tapi sebalikna, kalak si la ngakuken Tuhan Yesus, situhuna ia la lit i bas ia kegeluhen. Ya, tidak ada masa yang akan datang, yaitu kehidupan. Senina dingen turang, alu kata enda nuriken maka situhuna di luar Yesus tidak ada hidup. Maka hidup itu hanya ada di dalam Yesus. Hidup yang kita miliki dalam Yesus tidak hanya menjadi konsumsi pribadi saja, tapi i bas tugas ras aktivitasta ras kalak si deban, kita harus mampu memberikan kesaksian kerna Yesus ku tengah-tengah doni enda. Sebab ndai kataken Yesus e reh alu dareh ras alu lau, alu kesah, janah kerina ia ersada la sirang guna mereken kegeluhen man banta. Adi sinen ku bas ayat 9, e me kesaksin bahwa Dibata e gegehna sang kerina si nasa lit. Enda nina ayat 9. Dibata e gegehen asang kerina si lit. Ise kin Dibata? Yesus, Dibata menyatakan dirinya di dalam Yesus. Ya, di mana kitab apapun, di dalam kitab kitalah yang mengatakan bahwa aku menyatakan diriku di dalam Yesus, tidak di yang lain. Ya, awalnya memang Allah itu adalah Allah yang imanen, yang jauh. Allah Perjanjian Lama adalah Allah yang di atas, Allah yang imanen, yang tidak mungkin datang ke bawah karena jaraknya atau kondisi tempatnya tidak sama. Tapi di dalam itu Allah mengatakan, "Aku datang secara transenden, turun melalui seorang anakku, e me kap Jesus Kristus." E maka arah Yesus ia reh, janah enda menjadi kesaksin man banta. Janah pe, adi sinen ku bas ayat terakhir, 10 seh 11, Yesus si lit rasa lalap, e me i bas anakna si tonggal e, em kegeluhen si rasa lalap. Jadi enda me menjadi bekal kita ersaksi. Ya, kita sudah bersekutu, menyatukan, nanti kita sudah mendiakoni atau melayani, tetapi malam ini pertama pagi kedun bersaksi, melayani dan bersekutu. Sendah kesaksin. E maka i bas kesaksin enda, sieteh kai si nipeseh kita man doni enda, bahwa kita tidak hanya menjadi objek bagi usur kataken kami man banta. Kita tidak lagi menjadi objek, tapi kita sudah menjadi subjek, menjadi pelaku. Bukan menjadi orang yang dituju, tapi kita yang bergerak untuk menuju kepada orang lain. Itulah kesaksinta. Jadi marilah senina ras turang, ya, sektorta enda ikut buat bagin i bas memberikan kesaksian. Adi bas gerejanta gelgel enggo siikuti i bas khotbah atau pelayanan PI ke wilayah PI Runggun. Bujur kataken kami man bandu, kam perpulungen si enggo buat bagin er-PI, e pe enggo kam ersaksi. Janah tahun enda pe siteruskenlah. Tapi la kap kami hanya perlu kita bersaksi keluar, tapi kita juga perlu bersaksi ke dalam. Ya. Ada yang mengatakan kami tidak mampu lagi memberikan pelayanan kepada orang itu. Sebenarnya bukan suatu hal yang kita rasa tidak mampu. Sebab yang bersaksi bukan kita, yang bekerja dalam kesaksian kita adalah Roh Kudus. Lit sekalak pernandian, "Pendeta, saya tidak mampu lagi, sesungguhnya saya tidak mampu untuk memberikan penginjilan." Tapi reh nina hamba Tuhan ndai, itu yang tidak boleh sebenarnya. Kenapa? Yang menginjili itu adalah tugasmu. Tapi yang membuat berhasil itu bukan tugasmu. Yang membuat berhasil itu Allah. E maka perlu kita bersaksi, sidahi soal reh ras lang, ai la ola kal siukurken. Yang penting silayani. Adi e pe la reh, terusken saja. Adi e pe la reh, terusken. Adi la enggo bosan kita, enggo dung. Loi lalap man layanen. Layani ka si deban. Ma Kesah Si Badia nge kari erdahin, dikuneken jalane reh kita, ma ia Kesah Si Badia si gegehna asang kita kari mpersingeti ia. E maka kita pe ola sempat ipersingeti Kesah Si Badia kita maka kita reh. Sebab kita enda lanai man iahenken, tapi kita enda enggo man ngiahenken, man si ngiahken. Tahun 2023, tahun menjadi pelaku aktif dalam pelayanan, enda me kita enda. Semakin banyak yang aktif, lebih ma enggo sungkunindu, kai minatndu. Ma enggo sungkuni lebih sada-sada. Ma enggo catatndu lebih pertua. Enggo pulangkenna bah kertas. Langa. Age la sungkunindu lebih. Lit sungkun. La sada-sadai. Oh, enggo dalih. Jadi, banci sungkun bas pusuhta sijawab, kai minat pelayanenndu? I bas tahun enda tengah-tengah gereja ras sektor. Bagen lebih bas Smirna kataken kami, enggo sada-sadai kira belaskenca. Aku minat pelayanenku bas adi lit gerbang ntah pintu si ceda, minatku bekenasa nina. Meriah kuakap payo ka, si ah pe selama enda lit ka bage. Aku minatku ngiah-ngiahken kalak. Ngiah-ngiahken kalak, ya, WA-kenna tu dahina kari-kari reh kita ya. Lit kang bage. Payo ka enggo ka dalankenna. Sempat aku pe iahkenna. Sektor ia pulung, kusungkuni pengurus ras serayan Tuhan, arah WA la jawab-jawabna. Ban sibuk kerina. Tapi pas ia kusungkun, ja kita pulung jam piga, mis jawabna ras berekenna mis Google Map-na. Dah kan hebat. Pengurus PJJ ras pertua diaken la jawab-jawab. Jam 6.30 maka jawab, padahal 15 menit nari maka pulung. Ia, jam 6 kusungkun mis, enda Google Map-na. Enda alamatna, jam sekian. Memang e ka kin minatna. Lit ka deba minat, aku pagi tahun enda minatku ngurus parkir ni. Bicara kapndu anggota dewan gia kam, ma labo kam titik ukurndu ngurus parkir. Itu kan panggilan. Bas Tanjung Merawa pernah kapndu manajer atau direktur PT pe. Dahinna kai kapndu? Dahinna pagi-pagi e me nutup gerbang ras mbuka gerbang. Luar biasa. Ia manajer PT P2 kuakap, bila aku salah. Pertua Purba kuakap. Berani Purba. Orang hebat kang lah bas PT P mungkin. Lit kap, ya, Paul Cho, direktur rumah sakit Singapura, ia hari Minggu, Ras jas-jasna e, ras dasina e me ngepel halaman gereja. La ia bosan, cek, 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 jas kang ia. Lit kang ka bas TV kuidah Kapolda ka pe orang Kristen, ia kena mari masuk, masuk jadi tukang parkir ia. Ini kan semua sama ini. Kan di dunia ini yang kita berbeda. Di dunia enda kam lit pengusaha, perbinaga, guru, pegawai, swasta, negeri, ras debanna, itu silakan. Tapi di gereja kita semua sama. Jangan kecil hati, jangan tinggi hati. Semua kita mengambil bagian. Adi bas gereja Sigalang atendu kin. Banna la hanya liturgi, organis lang. Bas buku warta gereja termasuk si ngelap meja, si ngaturken parkir, si njaga keamanan, banna gelarna kerina. Gelarna e pe rata-rata orang pejabat bas doni enda bage me ia. Orang pejabat, tandai kalak kira, si anu, si anu, si anu. Wah, hebat. Untunglah gereja kita belum pernah kehilangan sepeda motor. Untunglah, puji Tuhan, belum pernah kehilangan mobil. Mencegah lebih baik daripada memperbaiki, mengobati. Maka perlu kita kerina terpanggil, Mamre kita. Terpanggil kita. Moria pe terpanggil. Moria pe ngatur parkir banci. Kiri, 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 ningen ce. Perlu dalih. Ya, gelah ola sempat kehilangan. Kita atur, itulah pengalaman pelayanan, itulah panggilan kita. Ini juga adalah persaksi perbuatan nina ndai bas pengogenta ras invokatio. Puji Tuhan, tahun 2023 PJJ Efesus luar biasa, mantap. Mantap. Kerina buat bagin. Janji iman nindu, kerina gelar-gelar si tertulis bas buku ah ndai enggo buat bagin kerina. Hebat deh. Kerjarani nindu, kerina si lit gelarna bas buku kerjarani ah ndai enggo buat bagin kerina. Si langa ngenca la lit gelarna jah ndai. Si langa buat bagin la lit gelarna. Maka si lit gelarna kerina ndai enggo buat bagin kerina. Luar biasa. Jadi mari sama-sama kita doakanlah. Kalau memang gereja kita perlu lebih besar, kita doakan supaya kita perbesar. Kalau gereja kita perlu diperluas, kita doakan supaya diperluas. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ya, bila perlu kita gerejata perlu mobil diakonia, kita beli nanti untuk menjemput zaitun-zaitun kita. Aku ge sopirna lo dalih. La nge enda pertuanta, ketua Mamre. Si tukur pagi sada motor, kai motor kai? Hiace. Hiace, ras kai ka beba. L300, si tukur. Zaitun te kerina si ban datas. Asal ku datas ia si bereken goreng tersada. Si bereken Aqua tersada ia pe malem tena, kap perpulungen ndai tena. Kita pe perlu, ya perlu kang kita gawah-gawah, aku perlu gawah-gawah sekalenda nindu, keluarga nindu. Banci kang, mari kita doakan. Tiada yang mustahil. Bila perlu gereja Rabelangna ningen, si doakan, si mulai genduari, si sikapken lebe duitna, mana tahu kan lit kalak ngatakenca, "Bandu tanahku ini," enggo tading nukur sanaring. Ise kak dong meteh e. Maka itulah yang kita lakukan. Ola kari bagi Yunus ndai, laus ningen ku ja, ku Tarsis. Ha? Ku Tarsis ningen, kepeken laus ia ku Niniwe, terbalik, eh. Ha? Terbalik. Laus ningen ku Niniwe, tapi kiamnya ku Tarsis. Sehingga kai ia itelen nurung. La tertebeng sura-sura Tuhan. E maka dungna dahikenna dahin si disuruh Tuhan ndai, maka ia selamat. Jadi kita pe bage. Mari buat bagin kita bersaksi, sisaksiken kerna kinata kai si bereken Tuhan man banta, seh maka gelar Tuhan reh muliana, terlebih i bas PJJ-nta enda. Tuhan Yesus masu-masu kita, mari ras kita ertoto. KataNdu enggo ialoken kami, uga kami e me gereja selaku institusi, lembaga GBKP Runggun, Simpang Marindal, Bage pe kami selaku gereja sebagai orang-orangnya yang percaya kepada Tuhan Yesus harus mengambil bagian dalam tri tugas panggilan gereja. Si seh man kami, si bas kami berngi enda, e me kap uga kami selaku gereja buat bagin i bas ersaksi kerna Kam man sekelewet kami gelah reh teremna kalak si tek man Tuhan. Pengasup kami dalan cakatanNdu enda. Sebab Yesus kami ertoto ku Kam. Amin.